Puithiam hnaṭuannak a tumpi 15. Taksa sungih hnaidotmi. Bawipa in Moses le Aaron hnenah a tanglam daan pawl cu Israel mi pawl ih thlun dingah a pek. Mi pakhatkhat a zamaw sungih hnai a dok asile a thiangfai lo a si. Cat lo ih a dok ah siseh, a pit ah siseh, cupa cu a thiangfai lo a si. A tonak asilole a ihnak ihkhun cu a thiangfai lo a si. Cupa ih ihkhun cu mi pakhatkhat in an tham asilole an rak tonak ih a to asile, a thamtu asilole a totu in a hnipuan a sawpfai thluh pei ih ti a kholh aw pei ih cuih sun cu zanlam tiang mi thiangfai lo a si pei. Hnaidokpa cu mi pakhatkhat in a dai asile, a daitu cun amah ih hnipuan a sawpfai thluh pei ih ti a kholh aw pei ih cuih sun cu zanlam tiang mi thiangfai lo a si pei. Hnaidokpa ih thiangfai lonak zianghman a nei lo mi pakhat parah a cil a phui asile, cupa cu a hnipuan sawpfai thluh pei. Ti a kholh aw pei ih cuih sun cu zanlam tiang mi thiangfai lo a si pei. Hnaidokpa ih tonak rangkung asilole tokham cu a thiangfai lo a si. Hi pa ih tonak thil pohpoh a thamtu cu zanlam tiang mi thiangfai lo a si. Hi pa ih tonak a phurtu pohpoh cu amah ih hnipuan a sawpfai thluh pei ih ti a kholh aw pei ih cuih sun cu zanlam tiang mi thiangfai lo a si pei. Hnaidokpa ih a kut pawl kholh hmaisa loin mi pakhatkhat a tham a si ahcun, cupa cu amah ih hnipuan a sawpfai thluh pei ih ti a kholh aw pei ih cuih sun cu zanlam tiang mi thiangfai lo a si pei. Hi pa ih a thammi tlakbel cu nan khuai pei ih thinkeng a thammi cu nan kholh pei. Hnaidokpa a dam tikah ni 7 sung a cawl pei ih cuih hnuah a hnipuan a sawpfai pei ih tidai thiang in a kholh aw pei. Cuticun mi thiangfai ah a cang ding. A ni riatnak ah thuro pahnih asilole laileng pahnih thukam retnak puanthlam sangka ah a keng pei ih puithiam hnenah a pek pei. Puithiam in vate pakhat cu sualthlah thawinak ah a pek pei ih a dang pakhat cu mei-ur thawinak ah a pek pei. Cuticun puithiam in hnaidokpa ih hrangah thianfaiternak a tuah pei. Mi pakhatkhat a bua a suak asile a pumpuluk in ti a kholh awk pei ih cuih sun cu zanlam tiang mi thiangfai lo a si pei. Cuih bua a tlaknak pat ih tuammi siseh, savun ih tuammi siseh, thilri hmuahhmuah cu sawpfai ṭheh ding an si ih zanlam tiang thilri thiangfai lo an si pei. Nu le pa an pawl awk hnuah an pahnih in ti an kholh aw pei ih cuih sun cu zanlam tiang mi thiangfai lo an si pei. Nunau in thlatin thi a neih tikah ni 7 sung mi thiangfai lo a si pei. Cuih nunau a daitu cu zanlam tiang mi thiangfai lo a si pei. Thi a neih sung a tonak asilole a ihnak cu a thiangfai lo a si. Mi pakhatkhat in a ihkhun a tham ahcun amah ih hnipuan a sawpfai pei ih tidai in a kholh awk hnuah zanlam tiang mi thiangfai lo a si pei. Mi pakhatkhat in a tonak pakhatkhat a tham ahcun amah ih hnipuan a sawp pei ih a kholh awk hnuah zanlam tiang mi thiangfai lo a si pei. A ihkhun siseh, a tonak pakhatkhat siseh, a tham a si ahcun zanlam tiang mi thiangfai lo a si pei. Thi a neih sung ih mipa thawn an pawl awk asile, a pawltu pa khal mi borhhlawh ah a cang ih ni 7 sung cu mi thiangfai lo a si ve. A ihnak ihkhun khal ihkhun thiangfai lo a si. Nunau pakhat in thlatin thi a neihmi hlei ah ni tampi thi a neih ahcun, asilole nunau dang keel leng ih thi a neih ahcun, thi a neih sung hmuahhmuah cu nunau dang a neih sung vek thotho in mithiangfai lo a si. Cuti ih thi a neih sung hmuahhmuah a ihnak le a tohnak pawl cu thil thiangfai lo an si thluh. Cuih thil pawl a thamtu cu mithiangfai lo a si ih a hnipuan a sawpfai pei ih ti a kholh aw pei. Cuih sun zanlam tiang cupa cu mithiangfai lo a si pei. A thi a reh hnuah ni sarih sung a zoh awk hrih pei ih cuih hnuah mithiangfai a si pei. A ni riatnak ah turo pahnih asilole laileng pahnih a lak pei ih Bawipa ih umnak puanthlam sangka ih ummi puithiam hnenah a rak keng pei. Puithiam in pakhat cu sualthlah thawinak ah a pek pei ih a dang pakhat cu mei-ur thawinak ah a pek pei. Cuticun a cuih nunau nu ih thianfainak cu puithiam in a tuahsak pei. Israel mi pawl ih thianfai lonak ruangah an riahnak laifang ih a ummi Bawipa ih umnak puanthlam an borhhlawhter lonak ding Israel mi pawl sim dingah Bawipa in Moses a fial. Puanthlam an barhter ngaingai asile thihnak an tong ding. Mipa pakhat a zamaw ihsin hnai a dokmi asilole a bua a suakmi nunau pakhat thlatin thi a neihmi asilole mi pakhat nunau thiangfai lo thawn an pawl awk thu ih thlun ding pawl cu a tlunlam ih daan pawl an si. Puithiam Hnaṭuannak a tumpi 15.